Tangina ito, trippings. Tangina, yari ka sa akin, gago. Tingin mo, Albert, fuck you. Ay nga pala. Uy, ba't ka dito? Uy, ala, nakulong. Ala, deserve. Puta, nakulong. Tangina mo, Albert, fuck you. Di ka ba lang pamilya mo, tangina ka, tanga. Uy, di ka pala mahal ng pamilya mo eh. Putang ina mo, Albert. Tangina mo, trippings ka, no? Akas ang tama mo, gago. Wanted, putang ina mo, wala akong violation. Wanted, fuck you, gago. Tangina mo! RP ang putang ina mo, RP mo, huli mo ako, bibili ng kotse. Gago ka ba? Tangina ka, tanga. Bobo ang puta. Ay ba yung tayo mong RP? Putang ina mo. Wanted, walang kaso, gago. Galawan tanga eh, no? Bobo. Thank you for jail him. That you are. Trippings, no? Tangin na, tibay na mukha. Cooperate. Ulul, putang ina nyo. Sabi ko yung lahat. Tangin na nyo, fuck you. Sir Dan, 3 points. Wait, 2.6. You shoot me and you got jail. Oh my god. Kung ano-ano kinakaso nyo sa akin, puta, isa lang naman yung violation ko, putang ina nyo. 2.6, Sir Dan. Tangin na yung setup nyo, mukhang tanga. Tangin na nyo lahat.